tere minu poolt. Võtsin endale, sa rääkisid nägupidi loomade tundmisest, võtsin kaasa ühe väga hea luu. See on hüljes, oli ekshüljes. Leidsin rannalt selle, täna on hülged väga palju käinud läbi esitustest ja ka minu esikaane pildil on hüljes siin, sest et nad väga meeldivad mulle. Aga mul on hullult hea meel, 2 eelkõnelejat soojendasid minu teema nii hästi sisse, sest et nad andsid väikseid vihjeid, kuidas lugusid jutustada ja kuidas peaks seda tegema. Ja mina siis tulen sellel teemal rääkima. Vaadates toas ringi, näen päris palju tuttavaid inimesi, näen väga palju professionaalne, näen väga häid lugude jutustajaid siin ka. Ja vahel tekib mul ka küsimus, miks mina sellest räägin, et ma ei tunne ennast, ma ei defineeri ennast lugude jutustajana nii otseselt. Aga mulle meenus ühe sõbra lugu. Sõber, tore jalgpallipoiss Hiiumaalt. Ütles, et läks õppima Tallinna ülikooli kehakultuuri ja oli esimene tutvustusring ja kõik räägivad, et mina olen Eesti meister selles ja ma Euroopa noortemeister selles ja siis see Hiiumaa jalkapoiss. Muidu 2-meetrine poiss vajus hästi väikseks, et kes olen mina, et siin nendega ühel kursusel olla. Ja enne teda tutvustas ennast üks Saaremaa poiss, kes ütleb, no mina teiste kohta ei tea, aga oma küla kiirem poiss olen ma küll. Ehk siis, mina olen oma küla kõige ägedam naine, kõige ilusam, kõige parema lauluhäälega, kõige tugevam. Ma olen lihtsalt ainus oma külas. Ma tulen Vahetüki külast, siit üle Rabade, Kose vallast ja kas mu klikker ka on või? Siin. Olen esimese asjana olen ma matkajuht. See on esimene asi, kuidas ma ennast defineerin. Ma olen olnud juba 10 aastat vabakutseline matkajuht. Teen matku nii Eestis väikestele lastele. Hommikul tuli Mukrirabast. Pidin ühele väiksele esimese klassi Nublude kambale tegema tuuri, aga nad ei tulnud kohale. Nii et ma sain siia tulla varem. Ja mul on väga hea meel, sest et hästi palju inspireerivaid lugusid olen kuulnud siit täna juba. Siis ma teen loodusmatku ka mägedes reisijuhina. Käin Peruus, Nepaalis, Norras. Nüüd lähen kohe ka Indoneesia saartele. Olen ka looduskiid, kuigi seda sõna ma tahan natuke vähem kasutada. Ma olen Prangli saarel, Põhjaranniku saartel, Lahemaal looduskiidina. Tegin just ühe FAM-reisi. Saite aru, mis see FAM tähendab? Jah. Väga lahe oli. Ma sain aru, kui inspireeriv see minu jaoks on, kui kontaktisik Visit Estoniast ütleb, et mõisadest nad midagi teada ei taha, improviseeri. Ma sain aru, kuidas ma lähen põlema selle peale. Keegi ütleb mulle, tee midagi, ole sina ise, ole Helen. Ja see ongi tegelikult minu unustasin siia slaidile panna, et minu ametnimega Helen. Mille pärast mind ka kutsutakse igale poole, et mul on nii suur rõõm enda pärast, et ma olen tööl endana, et minu tööandjad, minu 7 erinevat tööandjad saavad aru, et kui nad mind tellivad, seda on mulle vabad käed. Kui on vaja, ma teen Briti poissmeestele 4 tundi stand-up komöödiat, kui vaja, räägin 90-aastaste arstidega Ilvestest. Siin on ka märksõna seiklustreener, ma töötan juba 4 aastat suviti esmaspäevast reedeni Briti sõduritega, teen neile mägirattatreeninguid ja kanuu treeninguid, mitte lihtsalt matku. Ka väga keeruline sihtgrupp. Ja viimane 5 aasta arendus on ka see, et ma olen ka kogukondade arendaja. Tartu Ülikooli magistriõppes eriala nimi on kogukondade arendamine ja sotsiaalne heaolu. Ehk siis see viimane fraas, sotsiaalne heaolu on minu jaoks hästi-hästi tähtis. Ehk siis see on see, mis seob kogu selle asja kokku minu jaoks, minu enda jaoks. Miks ma kasutan lugusid, miks ma tahan inimesi loodusesse viia ja kuidas ma seda teen. Ma ise kutsun siis ennast tõlkijaks. Minu tõlkimise kirg sai alguse juba gümnaasiumis. Ma sain aru, et ma läksin õppima eesti keelt üldse, eesti filoloogiat, sain aru, et ma ei saa seal üldse lugusid jutustada ja valisin hoopis arheoloogia sinna kõrvale, sest arheoloogia ja ajalugu on puhtalt tõlkimine. Kuidas ühte ajaloolist objekti tõlkida inimestele. Sattusin pärast ülikooli tööle Päästeametisse, kus pidin tõlkima ametnike keelt tavainimestele, ajakirjanikele. Siis matkajuhina giidina sain aru, ma ju tõlgin iga päev looduses mingisugused objekte, mingid kakajunne, mingid ampsusid, mingid rajakesi metsast tõlgin inimestele, mis see on.
Ja nüüd tõlgin ka koguna inimesi ametnikele, et tegelen ka kriisimentorlusega ja minu suurim selline leid on, kuidas tõlkida inimestele neid ennast, ilma et nad mõtleks selle peale, mis neil kogu aeg puudu on. Ja minu tegevus keskendub sellele, et kuidas panna inimesed mõtlema, mis lugu nad endale räägivad ja just keskenduda just tugevustele. Ehk siis mulle meeldis see sõna matkajuht, reisijuht. Ma ise arvan, et ma olen tõlkija ja hõlbustaja rohkem. Nii, aga miks ma siis siin olen? Ma tulin teid inspireerima. Loodan vähemalt, et midagi minu slaididest inspireerib, sest et infot on olnud teile väga palju täna, mulle tundub. Aga narratiivist. Tõstke käsi, kes on kuulnud seda sõna narratiiv, kes kasutaks seda iga päev. No minule meenutab see gümnaasiumi kirjanduse tundi, üldse ei tahtnud sellest kuulda midagi, mis on narratiiv. Aga järjest enam olen hakanud seda kasutama just tänu kogukondade arendamise tööle. Minu üks lemmikuid TED Talk'e. Ma saan aru, et enamus siit on inglise keelt kõnelevad inimesed, kes saavad aru. Soovitan seda vaadata. There's more to life than being happy. Selline TED Talk, väga inspireeriv. Ta räägib üldse positiivsest psühholoogiast ja räägib inimeseks olemisest, aga minu jaoks võtab kokku ka väga palju minu tööd. Miks ma teen neid asju, mida ma teen? Miks ma töötan just nende sihtgruppidega, kellega ma töötan? Et ma ei saaks töötada ühegi sihtgrupiga ilma, et ma ei arvaks, et see on talle kasulik. Et näiteks töö lastega on jube väsitav, aga ma näen sellest kasu, järelikult ma teen seda. Ja Emily põhitees siis on see, et elus ei pea õnnelik olema, aga peab olema tähenduslikkust. Ja tähendusliku elu alustalasid on tema arust 4, et ta on teinud aastatepikkust uuringut sellel teemal. Ja need 4 on esimene kuulumine. Et see üritus siin ka samamoodi on üks osa kuulumisest. Me kuulume kuhugi seltskonda, kes tegeleb sarnaste asjadega, mõnes mõttes nagu saame üksteisest aru. Meil on väga veidrad töögraafikud, võib-olla meie 8-5 tööl käivad sõbrad on meid hüljanud juba ammu, sest nad ei saa meist üldse aru. Ja kuulumine kogukondadesse, kuulumine gruppidesse, kuulumine hobi kampadesse. See on väga oluline inimeste jaoks. Kui seda ei ole, on inimese elus tühimik. Teine alustala on eesmärk ja missioon. Väga paljud inimesed leiavad selle eesmärgi missiooni tööst. Mina olen selle leidnud enda tööst, oma matkajuhi tööst. Nagu ma ütlesin, et ma ei taha töötada, mitte ei taha, vaid ma töötan pigem inimestega ja nende sihtgruppidega, kellega ma tahan töötada, sest ma näen seda suuremat missiooni seal taga. Et kui ma viin mingid esimese klassi nublud loodusesse ja neile meeldima hakkab seal, siis ma usun, et minu Eesti on selle pärast parem, sest et meil kasvavad üles loodust armastavad täiskasvanud. Töö Briti sõduritega, kus leida seda missiooni? Kui ma kuulen ühte sõdurit endale ütlemas, et tead, sa oled esimene inimene, 3 aasta jooksul minu käest on küsinud, kuidas mul päriselt läheb, või et aitäh teie meeskonnale, sest teie pärast me oleme siin Eestis ja meile meeldib Eesti ja meile meeldib siin Eestis teenida, siis mina näen selles ka suuremat missiooni. Ja kuigi ma ei kuule seda iga päev, siis ma tean, et see on seal. Ja eesmärgi missiooni idee on muidugi selles mõttes nagu, kui sa valid endale eesmärgi sinu tööst, siis sellega on väga keeruline, kui inimene pensionile, ehk siis sealt tulevad ka need sotsiaalse heaolu teemad sisse, et kui pensionil inimene peab mõtestama oma uut eesmärki, siis sellega on vaja natuke võib-olla abi inimestel. 3. alustala on ülevus, ingliskeelne sõna transcendence, minu arust ei ole eesti keeles selle paremat sõna. Ja seda saab kirjeldada neid ülevaid hetki, mida võib-olla on teistele väga raske selgitada, sellised spirituaalsed ülevad teistmoodi hetked näiteks, mida inimesed saavad kirikust või loodusest või muusikast või teatrist või tantsimisest, sellised ka looduses matkates,
ma näen neid hetki mõne inimese silmist, saunas võib see juhtuda. Ehk siis see on väga-väga oluline vajadus inimesel, et elada tähenduslikku elu. Ja 4. punkt, kuhu ma siis tahtsin jõuda, on narratiiv ehk lugu, mida me ise endale räägime. Miks on see väga-väga oluline? Minu suur uskumus on see, et sa ei saa rääkida välja midagi ägedat, midagi, millest kinni hakkaks kliendid, ajakirjanikud, teised inimesed, koostööpartnerid, kui sa ise ei usu sellesse loosse. Ja sellepärast ma tunnengi, et see oli vaja siin välja tuua. Võtan korra oma paberit välja. Ja see lugu, mida me räägime ise endale, ma ei tea, kui paljud inimesed igapäevaselt mõtlete, kas see lugu, mis ma endale räägin, on mulle kasulik. Näiteks eestlastele väga omane ei armasta talve. No, ma ei tea, ma ei hakka praegu siin statistikat tegema, aga väga paljud inimesed ju näevad vaeva, et talve kuidagi üle elada, sessioone, depressioon ja kõik mis muu. Ja minu jaoks oli väga värskendav üks video, mida ma nägin, et kuidas on loogiline, et Põhjala inimesed 6 kuud on ellujäämismoodis ja 6 kuud elavad. Ja siis kardavad seda aega, mis 6 kuud nagu tulemas on, seda pimedat aega, et siis ellu jääda ja siis elavad jälle 6 kuud. Et see ei ole ju loogiline. Ehk siis ma sain aru, et ma olen enda elu lihtsalt nii palju raskemaks teinud ja võtsingi eesmärgiks hakata talve arvestama niimoodi, et ma ei taha siit ära minna. Ja see on väga raske füüsiline töö olnud viimased 2 aastat, aga ma arvan, et ma olen õnnestunud. Teine näide, mis mul on narratiivist, on, mida inimene saab ise endale rääkida, on üks sõbranna, kes on üks Eesti parimaid ronijaid, käib võistlustel, aga ta on lühike, ta on lühem kui mina. Ja see tegi endal T-särgi, mille selle peale kirjutatud pikk ja tugev. Ja kui tema läheb ronima võistlustele, seda on üks favoriitidest, ja ta näeb, et seal on mingi nukk, kuhu ta peaks hüppama, kuhu pikad naised saaks kohe, siis rahvas karjub talle, et Anu, sa oled pikk ja tugev. Ja siis Anu teeb ära ja võidab. Ehk siis ta on kasutanud välist abi oma narratiivi ümber rääkida. Ehk siis see on suur töö, see enda loo ümber rääkimine. Selleks on lausa eraldi teraapia, mida kasutatakse eelkõige rehabilitatsioonis inimestega, kellel on keeruline taust, näiteks vangla taustaga inimestele, lastekodu taustaga. Ja selle eesmärk on probleem eristada inimesest. Ehk siis me räägime ikkagi praegu natuke nagu probleemidest, takistustest, aga selle teooria järgi on probleem ja inimene on inimene. Ja inimene eelkõne inimene. Ja mis iganes tema takistus on, seda saab ümber sõnastada. Ma lihtsalt mõtlesin selle esitluse käigus ka 2 kogemusele, mis on maaturismiga seoses mulle. Ma olen osalenud siis, kus oli Erasmus Plus projektid, üks õppekäik maaturismiga Rootsi ja teine Lätti. 2 täiesti erinevat reisi. Kes on käinud, nad teavad, Läti reis oli eriti meeldiv, naeratavaid nägusid. Et mitte pikalt õhtusegi ajal võime jagada, mis seal juhtus, aga lihtsalt võrdlusmoment oli metsik pärast tagantjärele mõeldes. Rootsis me nägime ägedaid pereettevõtteid, kes nad olid kohati võib-olla kohatud ja tagasihoidlikud ja sellised nagu ebalevad, et mis me natuke siin, meie pere ja siin nagu ämm võttis mu vastu ja noh, nad rääkisid nagu nii armsalt, nii autentselt, nii usaldust tekitavalt, et mul oli kohe tunne, et ma tahan kogu oma raha siia jätta. Ja veelgi enam, ma tahan ise samasugust elu elada, ma tahan samasugust ettevõtet rajada. Ma tahan seda perelugu presenteerida ka siin Eestis enda ettevõtetes. Kohe hakkas ajuga skanneerima, et mul on sellised sõbrad, kes teevad sellist ettevõtet, nii äge. Ma olin nii uhke oma Eesti, oma sõprade ja oma nagu minu ümber olevate ettevõtjate üle, kes seda sama nii edukalt teevad. Ja siis me käisime Lätis, kus võisid olla pereettevõtted, ei pruukinud. Meile anti inimesed, kes presenteerisid oma ettevõtted, kui teeme ka siin natuke nalja ja siin natuke teeme seda ja või siis ei saanud üldse aru, kes me oleme ja üldse nagu alahindasid meie sihtgruppi ja hästi veider kogemus jäi mingitest kohtadest. Ja mul oli tunne, et ma ei taha siia ühtegi oma eurot jätta ja ma ei taha ka, et mu sõbrad siia tuleksid.
ja tegelikult olemuses on kõik ettevõtted olid väga lahedad. Lihtsalt jäingi mõtlema, et aga mis lugu need lätlased siis endale räägivad, et oleme siin sellised vaesed ja natukene siin nokitseme ja pole üldse saanud nagu toetust riigilt ja milletki, et aga see on see lugu, mida nad endale räägivad ju. Ja see on näha välja, kui sa sellist juttu endale ka välja räägid. Nii et soovitan korraks siis mõtiskleda, mis lugu sa endale räägid oma ettevõttest. Mõtle endaga, üks esineja varem Saimaalt, tema rääkis ka, või oli keegi teine, kes ütles, et kutsu sõbrad külla ja kuula, mida nemad sulle räägivad. Ja usu seda ka, et mis kuvandid sa oled välja andnud. Ma tahaksin ka korraks ühe harjutuse teha. Ma ei tee seda kolmikutes, me teeme seda paarides. Ja ma tahaksin, et te võtaksite paari ühe inimesega, keda te ei tunne, kes ei ole sinu äri- ega elukaaslane. Ja iga rääkija saab 2 minutit rääkida oma kodukohast või sünnikohast nii, et sa ei kasuta ühtegi asukohta, ühtegi nime, ühtegi fakti. Ja räägid ainult lõhnadest, värvidest, tunnetest, maitsetest, meeleolust ja kasuta nii palju mahlakaid võrtsikaid sõnu, kui saad. Ehk siis ma löön kellukest 2 minuti pealt, siis vahetate. Nii. Kas kõik on leidnud endale sõbra? Ma pean kahjuks nüüd teie jutustamise lõpetama. Meil on õnneks ka ühine õhtusöök vist ees, kus me saame jätkata. Kas ma pean ja arusaadav on, et väga palju mindi kindlasti lapsepõlve tagasi ja kõik need lõhnad ja tõid uued filmid silme ette, aga selle mõttelõnga me katkestasime kogemata siis millisel hetkel, et siit edasi läheme nüüd kuidas? Edasi läheme niimoodi, et tahtsin öelda, et jaa, väga lahe on teid vaadata ja kuulata, ma nägin peamiselt ainult naeratavaid nägusid. Võib-olla te õhetate sellepärast, et siin ei ole õhku, aga mulle tundub, et see oli pigem positiivne kogemus. Te saate seda jutuvada ka jätkata õhtusöögil ja ma ise olen kogenud, see on kõige võimsam, kui on inimesi rohkem kui 2 või 3. Palun hüüdke mõni märksõna siia, et ütle üks märksõna, üks tunne, üks emotsioon, kuidas sa ennast tundsid, kui sa seda jagasid? Ilevik. Liblikad kõhust. Kuidas oli kuulata teist inimest? Parem kui ennast. Väga äge märksõna tuli siit eest. Hästi pikk märksõna. Film hakkas jooksma. Ehk siis laiendades seda üleskutset, et kutsuge sõbrad, sugulased külla ja tehke harjutusi, kuulake, mida nemad teile räägivad. Küsige, kuidas inimesed tunnevad ennast teie juures. Pange kirja, lindistage seda, pange märksõnad kirja, sest ma ei kuulnud, millest te rääkisite, ma lihtsalt väga oleks tahtnud kõiki teid kuulda. Et ma näen lihtsalt väga palju head emotsiooni siin toas. Ja see ongi üks trikk, mida ma ise oma töös kasutan. Ma võin ju öelda, et ma olen giid, aga tegelikult ma kogun teie lugusid. Kui te mu matkadele või tuuridele satute, ma kuulan teie lugusid ja ma salvestan neid. Ja see on üks meetod, mida ma teen, on nii-öelda tööriistakasti meetod, mida me kasutame sotsiaalteadustes just. Et ma lihtsalt teadlikult kogun lugusid, panen need oma kasti, jätan märksõnadega meelde, kirjutan üles. Tihti on tore ka või vajalik küsida inimestelt luba, kas ma võin seda lugu edasi rääkida anonüümselt, aga üleüldiselt lood ju hõllivad igal pool ja neid saab jagada. Ja sellest ma räägin ka natuke veel pikemalt, aga jaa, üks trikk kuulata, mis tunne on, kui teine räägib sulle näiteks sinu endast ka. See
ja märksõnad. Ehk siis see minu esituse esimene pool oli rohkem mõeldud selleks, et inimesed hakkaksid mõtlema, teie hakkaks mõtlema, mina hakkaks mõtlema, kuidas ma endale lugu räägin, kas see on minu jaoks kasulik, kuidas ma seda lugu endale olen rääkinud, et olen siin mingi Helen Vahetüki külast ja natuke teen siin ja natuke teen seal ja aga kui ma tulen teed ja ütlen, et ma olen seal oma küla kõige ägedam naine, siis mul on natukene teistsugune tunne küll. Õlad läksid kohe kõrgemaks, kasvasin pikemaks ka. Aga teine minu esitluse suurem peatükk on eesmärk. Et eesmärk, miks me üldse neid lugusid räägime. Lugude rääkimine on tegelikult üks kõige ürgsemaid viise info vahetamiseks. Kas keegi on lugenud raamatut Sapiens, inimkonna lühiajalugu? Ja kui ei ole, võid laske ChatGPTile endale kokkuvõtte teha. Kaks väga lugude jutustamisega seotud põhimõtet või sellist fakti, mis sellest raamatust välja tuleb, on klatšiteooria. Klatšiteooria põhjal inimkonna homo sapiensi keele areng toimus tänu sellele, et väikestes gruppides kuni 50 isendit ei saanud enam väga suuri plaane teha. Ja klatš on mega oluline selleks, et aru saada, keda usaldada. Ja kes kellega, kes kus käis, mis ta tegi. Prangli saarel ma töötan. Te näete neid vanamehi seal sadamas. Nemad on klatšiteooria nagu profid, on ju. Nad teavad täpselt, kes, kus, millal ja mida ja kui palju ta tõi. Vahel ka panevad infot juurde ja see on okei, see on klatši üks osa. Aga põhimõte on see, keda saab usaldada. Kogu ajakirjandus on selle peale üles ehitatud. See, mis Visit Estonia meile siin ette kandis, see on ju usalduse tekitamise selline protsess. Klatšiteooria teine osa on see, et oli vaja suuremates gruppides kokkuleppeid teha, kes kellega jahil saab hakkama. Et keele areng varem sai räägitud nii, nagu ka šimpansid ja teised isendid ja loomad praegu suhtlevad, et oht seal ja siis loomagrupp liigub kuhugi peitu. Kui nad suhtlevad nii, et oht seal, siis loomad lähevad peitu. Homo sapiens suhtles samamoodi. 70 000 aastat tagasi hakkasid homo sapiensid suhtlema nii. Piis on seal, meil on vaja plaani, see on seal jõekääru taga, kuidas me sinna koondume, kellega me läheme. Ja see oli oluline osa meie keele arengus, ehk siis plaanide pidamine suurema grupi inimestega. Sest seni olime saanud hakkama kuni 50 isendit ühes grupis. Sealt edasi sai juba 150 hakata plaane tegema. Ja hülgeluu, ma olen ka hülgegiid. Ehk siis vanasti hülgejahile mindi ka niimoodi, et kui märtsis sai hülgeid jahtida, siis jaanuaris mindi juba meestega sauna ja viina jooma, et aru saada, kellega saab minna sellele ohtlikule retkele. Sa ei lähe inimestega sinna ju, keda sa ei usalda. Ehk siis lugude rääkimine, kes kellega, millal ja kus on väga oluline osa sellest lugude rääkimisest. Ja lugude jutustamise ehk siis fiktsiooniteooria sinna juurde on see, et homo sapiens ehk meie oleme ainsad isendid, kes suudavad lugusid rääkida asjadest, mida pole olemas. Ehk siis ma võin endale ka rääkida asju, mis pole olemas. See on religioon, see on ilukirjandus, see on kunst. Ehk siis kui šimpansile öelda, et anna see banaan mulle, kui sa sured, sa saad 1000, siis ta ei usu mind, sest et ta puudub kontseptsioon, mis on päris ja mis on välja mõeldud. Mina võin öelda, anna see laptop mulle, kui sa sured, siis sa saad paradiisi, kus on hästi palju laptoppe. Reve raputab pead. Aga see on ka üks võimalus, kuidas oma lugu jutustada nii, et natuke võib-olla suurendada seda, natukene teha uhkemaks seda kõike. Jääd ise ka uskuma, kusjuures selle käigus. Ehk siis see narratiivi teooria, narratiiviteraapia ja lugude jutustamise teooria kokku pannes, me saame endale väga huvitavaid ja uhkeid asju ette kujutada ja neid teistele rääkida. Et kui te seda ei usu, siis mõelge korraks selle peale, kui te olete olnud, kuidas on inglise keeles triggerdunud, kui te käivitunud millegi peale, ja siis sul on terve öö aega mõelda seda mõtet. Ja siis sa lähed sinna sellesse loosse nii sisse, et sa hommikuks oleks täiesti hullunud ja siis saad aru, et ma just mõtlesin selle kõik ise endale pähe, ise mõtlesin välja, aga seda saab positiivselt ka teha. Nii et kodused harjutused teile.
ja üks asi, mis ma veel siia juurde tõin, mida saategi ise uurida kodus, on kuidas rääkida lugusid nii, et tekitada inimeses vastavat hormooni. Ehk siis, kui sa tahad, et inimesed oleks motiveeritud ja põnevil, ka sihtgrupi mõttes noored mehed, sõdurid, teismelised, räägi neile põnevaid lugusid, kus on pinget, kus on ettearvamatusi, kus on huvitavaid lõppe. See tekitab dopamiini, ehk siis see kõik, mida meie tegelikult igapäevaselt tarbime sotsiaalmeedias ja televisiooniga. Kui sa tahad tekitada oksüdotsiini, mis on armastuse hormoon, räägi aeglasemalt, räägi pehmemalt, räägi loomaemadest, räägi loomabeebidest, sellistest teemadest. Ja kui sa tahad, et inimesed natukene lõõgastuksid, siis tee nalja. Ehk siis tööriistakastis võiks olla neid lugusid nendel teemadel väga erinevate sihtgruppidele. Ma just ise siin mõtlesin, et mitu korda ma huvitav Prangli-Saarel olen tuuri teinud. Täpselt sama 2,5 tundi kestvat veoautotuuri. Ma arvan, 1000 korda, aga iga kord on erinev. Kui ma alguses noore giidina mõtlesin, et appi, ma ilmselt olen tudinud varsti, siis praegu ma saan aru, et ma teeks neid veel ja veel, sest iga sihtgrupp on erinev ja ma räägin igale sihtgrupile täpselt seda, selle nurga alt, kui neil on vaja. Kui vaja, ma räägin ainult klatši, mis küla peal toimub. Kui vaja, ma räägin orhideedest ja kaitsealustest taimedest ja kui vaja, siis ma räägin folkloori. Kui vaja, siis mütoloogiat, ajalugu. Et see on minu tööriistakasti selline assortii, teadlikult eraldi kategoriseeritud. Ja ka oma väikeste ettevõtetega te saate ju seda samamoodi teha. Ja selle kohta on ka väga palju teooriaid internetis edasi uurimiseks. Ja lõpetuseks siis lihtsad sammud, mida siis teha koduse tööna. Et mõtle välja, mis on su eesmärk, alusta tagantpoolt ettepoole. Kas sa tahad rohkem kliente? Kas sa tahad kliente, kes maksaks rohkem, aga käiks vähem? Kas sa tahad, me rääkisime siin tagareas Mariliniga persoonibrändist, kas sa tahad persoonibrändi, kas sa tahad, et inimesed küsiks ainult sind või sa tahaksid, et sinul on teisi töötajaid ka, keda nad küsivad. Et mis on suurem pilt? Siis mõtle, et kas see viis siis, kuidas sa räägid seda lugu, kas sa tegelikult teenib sind. Mul on siin nime peal ka all Kari Autors kirjutatud. Kari Autorsi koduleht kustus just 2 nädalat tagasi ära. Ärge seda otsige. Sest et ma tundsin, et seda on liiga palju mulle. Et ma ei taha olla persoonibränd, kus tellitakse ainult mind võib-olla. Ja tahan teha laiemaid asju, tahan teha suuremaid asju, tahan minna välisturule. Et kui te tahate minuga kontakti saada, siis kirjutage mulle Facebookis otsa. Ja sest ma sain aru, et see viis, kuidas ma oma lugu siiamaani rääkisin, ei teeninud minu eesmärki. Ja mõtle siis, võta üks sauna ja lõkkeõhtu ülesanne endale, et kuidas siis seda lugu saaks muuta enda peas. Mõnikord võtab see mitu aastat aega muidugi. Ja siis viimased nipid on, et kasuta konksusid, et mul on siin see hülgeluu, et tegelikult hea giid saab rääkida ükskõik millest, ükskõik kus. Ehk siis ma olen ka Nepaali mägedes üljestest rääkinud väga palju, sest et oli vaja täita ruumi ja või siis Vilniuses olen teinud Vilniuse linna ekskursiooni. Ülesanne oligi, et ei tohi õppida Vilniuse ajalugu või Leedu ajalugu ja minna lihtsalt teha ekskursioon 15 minutit eksamina. Väga hästi õnnestus, sest et ma lugesin konksusid, nägin kirikuid, nägin rahvariides mingisugust mustreid ja me lõpetasime Labajala valsi tantsimisega keset Vilniust, sest et minu konksud viisid mind rahvatantsuni lihtsalt näiteks. Et see konksu meetod on lihtsalt väga kaval lugeda konksusid. Siis kogu lugusid, nagu ma ütlesin, tee oma tööriistakast ja katseta, mine mängi. See on kõige lahedam minu arust, nagu ma alguses ütlesin ka, et kui mulle öeldakse, et ma ei tea, improviseeri, siis ma olen väga-väga rõõmus, kui mulle antakse vabad käed. Ja kui sa ebaõnnestud, siis on sul tööriistakastis uus lugu. Jaa, see on küsimus. Kas sa saad natuke lahti kirjutada, mis asjad need konksud on? Aha, okei. Ehk siis, kui minu on taustal ja tööriistakastis näiteks ajaloo ja loodus teadmised, siis mina kõnnin mööda Vilniuse linna
ja näen näiteks mingit aastaarvu mingi kiriku seinal, on ju, ja mul kohe ühendab see konks millegi muuga ära, ma räägin ainult sellest, mida mina tahan rääkida, mitte see, et mis päriselt seal kirikus toimunud on või selle ajalugu. Ehk siis ma ühendan need hukid või konksud, vihjed oma infoga. Väga hea küsimus, aitäh! Nii et ebaõnnestumisest üks lugu, üks linnugiid, ta ei ole linnugiid, aga ta on teinud linnugiidi tööd, sõitis paadiga mööda Emajõge, nägi, kotkas tuleb, merikotkas, rääkis hästi pikalt merikotka elupaigast ja merikotka käitumisest ja tema poegadest. Merikotkas tuleb lähemale, giid vaatab, ja võib-olla on, võib-olla ei ole. Kliendid veel ei saanud aru, siis räägib enda uhkelt edasi, kuidas merikotkas, mida ta sööb ja kus talle meeldib käia. Ja siis juba kliendid saavad ka aru, et see on ronk. Aga ega see giid siis ei lasknud ennast heidutada. See oli väga lahe lugu, kuidas ta tahtis rääkida merikotkast, ta leidis konksu, rääkis lõpuni, kõik said naerda ja siiamaani see lugu lendab mööda maailma ringi. Ehk siis nagu eelkõneleja rääkis, kui te räägite head lugu, siis see lendab ise kaugemale ja teile tulevad kliendid ise õue peale. Et aitäh! Aitäh!